West Karbi Anglong District along lakha throksi Kopili constituency keparlopon Kheroni Higher Secondary School along Kengkam Kimi Film Production ahin pen Dunji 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 Ne lapen Diphu Ha Diphu pu lunjir kimi kangpupon ajaimek Phaikuni achiklo niphai 25 arni kapamanpon. Kengkam Kimi Film Production ahin pen patirpiponsi Dunji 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 Ne lapen Diphu Ha Diphu pu alunjir kimi ingpuponlo. Bangso kangpu amei along aluhi sarpo aman pen Kopili MAC Pawan Kumar, Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera, Kheroni Higher Secondary School a Principal Ram Dera, West Karbi Anglong District Karbi Farmers Association amaiphu Durgeswar Ingti, Konchunbang Rajesh Inghi, Rongkangtui Rong Asar Ramsing Phangcho, Kopili Zonal Karbi Film Society Kongchunbang Rajen Bey, Chengbong Dera arong Rong Asar Hemari Dera, Kopili Karbi Lammet Amei dunmeiphu Mohan Dera, Honsere Pleston Ingti, Hewali Teronpi atum chetongdunsi kangpupon ajaimek alir alon pen pamanponlo. Labangso ajaimek along kechengsi angdeng lake Dhonsing Dera arideng pensi lunsepo Chandra Singh Dera lapen lunsepi Monisa Beypi atum kelun alunjir Diphu Ha Diphu pu Karbi romantic alunjir ingpuponlo. Labangso aphi Kopili MAC Pawan Kumar arideng pen Dunji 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 Ne pu lun arjan ingpuponthulo. Labangso Dunji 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 Ne pu lun arjan along kacheparjanpon ahonsere lake Bidya Sing Teron lapen Kanya Inglengpi henlo. Labangso lun arjan alunsepo lake Chandra Singh Dera lapen lunsepi lake Rupta Kropi henlo lapen cameraman lake SK Kramsa ahin pensi klemponlo. Kengkam Kimi Film Production ahin pen Karbi Anglong arat aphan Dunji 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 Ne lapen Diphu Ha Diphu pu alunjir kimi kelangponji aphan director Chandra Singh Dera ahin pen kachiningri padopon. Jongsi nanglitum langpon ikji pulote Kengkam Kimi Film Production YouTube channel along kahumriponji aphan ta than pachiniponthu. Kadokave rat aphan chiningri abang kosonlo. Kengkam Kimi Film Production Kheroni pensi labangso a production abangke kechengsi 2004 aningkan. Lasi labangso audio, labangso video langji pu nangtum Kengkam Kimi Film Production YouTube channel alongsi nangtum humriponsi. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.